terkhusus mahatakotu si matua narojanon. Si matua narojanon. Musik. Naik ni darat tinggiku. Naik ni tengsiku mamereng si matua narojanon on. Nabuhana maho. Ahama ibarna bedana ho dohot namantan parumenmi. Rak buru-buru do hamuna, lak manaon, lak iboto hamuna, sarupa mamboto do hamuna, bohado mapulsiton geleng. Acitnya do dilalahokan. Jadi nama huat nasodong do hati nuranim sautik rojan. Nabur na tulang, nambur na tulang ni baby ime. Adong sautik uto-utokmu. Nama tua ho, unang asal matua ho rojan. Da unang asal matua ho. Ahape masalahna alasanna manang ahape tanpa terkecuali rojannya. Dang boy di pasirang sirako orang tua doho geleng. Alana kan orang tua doho kan. Natung pe do koko nabo hape nang lasirang pe anak mi doho parumai mi manang nabo hape manang na monang do pihak muna ala berpikir ngadi adati jadi lo mau di hosani jolmai dang boy do koko songon ya la sadia hi mahal sepengmu tu paradatot lo mangadati ya molo inang hata ngama membayar ada do di ko babami hosami dang boy dia sangat sakoko bedanya itu naluri jaga mental ni danaki molo na memang holong do rohamu tu pahupumi bersik la tega do toko babesongoni rojan apalah roh orang tua umak kandung pahupimu Roma mereng bahkan mangalean aduh sialang tuh si papumi la tega mau mabena sejendela saya di kuruko ena diri puhu baby di palubuho neng di kuruko anak dena do pe molo na pahupu pe unang lupa ho adong pe pahupumi na pulsi dosian ni parumaimi na so parumai mupe so nari itu tidak menjadi alasan ya rojano matong si matua songono si matua biengi mo unang sangat marlea ho pature mak parangemi pakai sauti utuk mida molo tumpe nasal matua ho aduh unang mabain palea ho dirim jam sonari oda bersik